Bueno, mis amigos, en el día de hoy tenemos este John Deere que no quiere arrancar. Vamos a proceder para que vean, para demostrar que no arranca. Y dónde es posible que sea la falla, dónde es que sea la falla. Vamos para allá, vamos a proceder. Ahí vieron que no arranca. Vamos a proceder donde es la falla. Tenemos aquí este relevador. Vamos a poner, no el original, pero sirve igual. Vamos a poner este otro y vamos a proceder a arrancar. A ver si es verdad que es el problema. Procedemos otra vez. Y vimos ahí, definitivamente obviamente vimos que el problema era el relay, el relevador ese. Que no es el, como le dije, no es el original, pero sirve igual. Y solucionar el problema. Aquí lo tenemos, mira. Ya.